الحمد لله ذي الجلال والاكرام صاحب الطول والانعام احمده سبحانه وتعالى على نعمه العظام كما اشكره على الائه الجسام اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له الملك العلام واشهد ان محمدا عبده ورسوله سيد الانام عليه افضل الصلاه واتم السلام وعلى آل بيته السادة الأعلام وأصحابه الأبرار القادة الكرام والتابعين لهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام أما بعد فأولى ما يفتتح به الكلام في مثل هذا المقام الوصية بتقوى الله الملك العلام وطاعته على الدوام فإن تقوى الله أعلى نسب وإن طاعته أغلى مكتسب إن أكرمكم عند الله أتقاكم وتزودوا فإن خير الزاد التقوى يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تقاته وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ معاشر الحاضرين معاشر المسلمين المؤمنين رحمني الله وإياكم أدل suatu النعمة besar yang Allah berikan kepada kita umat yang besar ini di hari yang besar ini hari raya pekanan umat Islam Allah beri kita kesempatan dan kesehatan kemauan dan insya Allah keikhlasan untuk menjadi tamunya yang mulia pada hari ini ini sungguh kehormatan kita diundang oleh Allah Ar-Rahim Ar-Rahman menjadi tamunya di rumah ini yang siapa masuk ke dalamnya merasa tentram yang lebih awal datang mendapatkan fadilat seperti berkorban sampai malaikat menutup para seluruh catatan di saat khatib naik mimbar kaum muslimin sedang jemaah yang dirahmati Allah oleh itu mari kita dengan hati yang besar bersyukur kepada Allah yang maha besar. Karena syukur itu hanya dilakukan oleh orang-orang yang memang besar. Wa qalilum min ibadiyah syukur. Sedikit di antara hamba-hambaku yang pandai bersyukur. Kau muslimin sedang jemaahin rahmati Allah. Beradanya kita di tempat seperti ini melaksanakan ketaatan kepada Allah seperti ini adalah jasa dan kebaikan berkat jihad dan perjuangan pelajaran dan teladan yang telah disampaikan oleh manusia terbaik sepanjang sejarah tidak ada satu pun sisi dan aspek kehidupannya kecuali bisa menjadi contoh yang boleh dibeberkan di mana saja. Laqad ja'a lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Sesungguhnya pada kalian pada Rasulullah bagi kalian terdapat uswah contoh teladan yang baik. Oleh itu kalau ada orang berjasa kepada kita, orang yang berbuat baik kepada kita, menunjuki jalan kebaikan untuk kita, menyelamatkan kehidupan kita, di dunia apalagi di akhirat maka patut kita mengenang jasanya berterima kasih kepadanya dan tidak putus-putus berdoa untuknya dan doa terbaik untuk nabi kita alaihi salatu wassalam yang diajarkan oleh Allah tabaraka wa taala dalam Al-Qur'an innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi Ya ayuhah الذين آمنوا صلوا عليه وسلمو تسلما sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat dan salam kepada Nabi wahai orang-orang beriman ucapkanlah selawat dan salam sebanyak-banyaknya kepadanya semakin banyak kita mengucapkan selawat dan salam semakin besar pahala dan kebaikan yang Allah sediakan dan yang kita dapatkan Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kaum muslimin sedang jemaah yang dirahmati Allah. Dalam beberapa hari ke depan kita akan masuk bulan Muharram. Bulan yang Allah haramkan. Salah satu bulan yang Allah sucikan. Dilarang Allah hamba-hambanya ini untuk melampaui batas pada bulan tersebut berbuat zalim dan dosa serta maksiat karena sebagaimana di bulan-bulan baik pahala dilipat gandakan maka dosa pun juga dilipat gandakan begitu kata baginda Abdullah bin Abbas seorang ahli tafsir paling utama sepanjang sejarah Islam yang didoakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh sebab itu kaum muslimin mengingat ketika datangnya bulan ini kita tidak boleh melupakan suatu kejadian sejarah yang merubah arah kehidupan umat manusia dari lembah kegelapan yang penuh dengan kejahilan dan kezaliman kepada cahaya ilmu dan pengetahuan kepada cahaya keadilan dan kemakmuran para pemimpin yang adil di akhirat nanti akan disediakan baginya mimbar-mimbar dari cahaya karena karena mereka mengikuti cahaya yang Allah turunkan dalam kitabullah dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaum muslimin sedang jemaah yang dirahmati Allah pada suatu hari Nabi mendapat perintah dari Ilahi. Karena Makkah yang telah membesarkannya, Makkah yang telah menjadi tumpah darahnya, tempat yang telah mengukir banyak kenangan indah, menorehkan prestasi sejak masih kecil dan sampai remaja bahkan masuk dewasa, gelar Al-Amin yang beliau dapatkan langsung dari masyarakat Makkah bukan karena tim sukses. Dan bukan pula karena mengumpulkan angka kum atau poin kredit kredit poin, tetapi adalah langsung secara sosial, secara fitrah dilekatkan oleh orang Mekah kepadanya yang setiap hari berinteraksi bersamanya. Al Amin teruji amanahnya. Subhanallah. Ini mukaddimah yang sangat penting. Setiap kita akan mendengar orang menyampaikan apapun pasti yang akan ditanyakan orang ini bisa dipercaya atau tidak. Allah sudah jadikan Nabi kita salatu wassalam belum jauh hari lagi sebelum diangkat jadi rasul dia sudah mendapatkan gelar itu supaya hujah berdiri dan berlaku bagi siapapun yang mengingkarinya. Tetapi ternyata prestasi yang begitu tinggi Akhlak dan budi yang begitu agung dan terpuji. Sampai Allah sendiri yang mengatakan, Wa inna ka la'ala khuluqin azim. Ternyata tidak cukup untuk menjadikan dakwahnya begitu mudah diterima. Keluarganya yang terkenal dari Bani Hashim, dari Bani Qusai, Abdul Muttalib, dari Adnan, Quraisy, suku terbaik di antara suku-suku Arab juga tidak cukup untuk menjadikan perjuangannya langsung berjalan dengan mulus ketika Nabi SAW harus berdakwah tiga tahun lamanya secara sembunyi-sembunyi sampai akhirnya perintah yang tak boleh ditolak lagi harus disampaikan secara terang-terangan tasda' bima tu'mar tu wa'arid anil musyrikin Kumandangkan apa yang diperintahkan kepadamu untuk disampaikan dan berpalinglah dari orang-orang musyrikin. Wa anzir ashiratka al akrabin dan berilah peringatan kepada keluarga kamu, keluargamu yang terdekat. Mendapat perintah ini, Nabi Ali Shallallahu mengumumkan di atas bukit Safa. Lalu berkumpullah orang-orang dari Quraisy khususnya keluarga Abdul Muttalib. Di antara yang hadir adalah yang namanya diabadikan sebagai manusia tercela sepanjang sejarah. Dalam Al-Qur'an yang dibaca, diabadikan sampai hari kiamat, Abu Lahab. Masyaul kiram yang dirahmati Allah. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW menguji, apakah mereka masih percaya kepada beliau? Ayyuhannas, ya ma'asara Quraish, lau kuntu ukhaddithukum, andainya saya menyampaikan kepada kalian, anna min warai hadha syuib, dari balik bukit ini, aduwan yubaghitukum, musuh yang akan segera menyerang kalian tiba-tiba, akuntum musaddiqui, Apakah kalian akan percaya kepada aku? Jawaban mereka secara aklamasi. Tak ada khilaf padanya. Wallahi ya Muhammad. Ma ahidna minka kaziban qat. Demi Allah wahai Muhammad. Kami tak pernah mendapatkan kamu berdusta sekalipun. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Begitu Nabi SAW diakui. Lalu Nabi alaihi salatu menyampaikan sejarah singkat dan khutbah ini terlebih saya, saya jabarkan. Nabi kata, "Inni nadzirul lakum baina adzab baina yaday adzabin syadid." Sesungguhnya aku diutus Allah untuk memberi peringatan kepada kalian bahawa jangan sampai kalian masuk ke azab yang sangat dahsyat. La haula la quwwata illa billah. Orang-orang Quraisy yang pasohah tinggi, Paham apa yang ada di balik pernyataan Nabi bahawa mereka dalam keadaan berbahaya. Karena yang namanya peringatan pasti ada kesalahan dan kekeliruan. Abu Lahab langsung angkat tangan. Alihaza jama'atana. tana taballaka ya Muhammad. Celaka wahai kamu Muhammad. Untuk ini kamu mengumpulkan kami. Allah balas dengan tabbat yada Abi Lahab wa ma'aun anhu ma'luhu wa ma'kasab. Celaka Abu Lahab, celaka apa yang dia usahakan tak berguna baginya sampai akhir surat. Kau Muslim yang sedang jemaah yang dirahmati Allah. Sejak detik itu, musuh pertama dari dakwah Nabi adalah orang-orang dekatnya. Sehingga menjadi penghalang luar biasa bagi dakwah Nabi alaihissalatu Mengembangkan Al-Quran dan sunnahnya. La ilaha illallah Orang berkata Itu yang berdiri di belakang Muhammad Yang mirip sekali dengannya Karena Abu Lahab paling mirip Di antara saudara Bapak Nabi Dengan Bapak Nabi Dan Nabi kita alaih salatu wassalam Karena garis keturunannya sangat mirip sekali Dengan Abu Lahab Orang-orang mengatakan Itu paman kandungnya Akhirnya orang berkatakan Tuh keluarga dekatnya saja menolak dakwahnya apalagi kita maka cara-cara seperti ini ini adalah cara jahiliyah dalam menentang dakwah ketika seseorang menjadikan alasan bahwa suatu kebenaran itu tidak benar karena keluarga dekatnya menentangnya dan juga kita andainya kita bagian dari keluarga dai yang menyakwahkan Al-Qur'an dan sunnah Nabi Alaman haji ahli sunnah wa wal jamaah Lalu kita menjadi penyebab dakwah itu tertolak. Jangan-jangan kita juga belajar kepada Abu Lahab. Yang menjadi alasan bagi dakwah itu tidak diterima di masyarakat. Singkat cerita kaum muslimin. Karena waktu yang sangat singkat. Nabi SAW sejak itu mengalami berbagai tekanan. Intimidasi, penghinaan, pelecehan, persekusi, provokasi. Intimidasi, segala hal dia alami. Baik dengan kata-kata, yang mengatakan beliau adalah tukang sihir yang mengatakan beliau adalah pendusta beliau adalah pembawa ajaran baru la ilaha illallah muhammadur rasulullah tidak lain yang dia dakwahkan adalah yang dulu didakwahkan oleh nabiullah ibrahim alaihissalam nabi ismail alaihissalam yang membersihkan baitullah dari segala bentuk kesyirikan dan penyembahan kepada selain Allah dari bentuk-bentuk meminta kepada selain Allah. Bukankah Ibrahim dikeluarkan dari negaranya di selatan Irak, di Babilonia, Harus hijrah ke Palestina. Karena mempertahankan tauhidnya dan tidak mau tunduk pada berhala. Tetapi orang-orang Quraisy menjadikan berhala bagian dari agama yang telah diwarisinya. Kemudian Ibrahim AS harus menghijrahkan putranya Ismail dengan istrinya yang baru menyusui ke Makkah yang tidak berpenghuni demi untuk menegakkan tauhid rabbana liyuqimus salat supaya mereka mendirikan salat kaum muslimin sedang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala ada di antara sahabatnya yang disiksa bahkan ada yang sampai dibunuh sampai sampai khabbab inul arad berkata kepada nabi alaihi salatu wasalam ala tastansiruna la ya rasulullah Ya Rasulullah tidakkah engkau minta pertolongan kepada Allah? Ala tad'u Allah lana? Kenapa tidak berdoa kepada Allah supaya diringankan atau dibebaskan? Allah innama amruhu iza arada syan ay yaqula lahu kun fayakun. Tetapi Allah ingin beri pelajaran kepada kita. Mudah-mudahan di khutbah kedua bisa kita sebutkan sebagiannya. Barakallahu li walakum fil kitabi was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wal hikmah wa astaghfirullah li walakum fastaghfiruh. إنه كان للأوابين غفورا. الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل وعلا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى صلى الله عليه وعلى سائر الملا واصحابه الكرام من أهل الصدق والوفاء والتابعين لهم باحسان الى يوم العقاب والجزاء. ثم اما بعد فاتقوا الله ايها المسلمون حق التقوى، راقبوه في السر والنجوى فان اجسادنا على النار لا تقوى، فتمسكوا من الاسلام بالعروة الوثقى وتزودوا فان خير الزاد التقوى. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. kaum oh muslimin sedang jamaah yang dirahmati Allah. Datanglah perintah yang harus ditaati. Meninggalkan tanah air tercinta. Muhammad setelah berbagai upaya dilakukan, berbagai penentangan dihadapi sampai beliau harus ke Taif minta suaka tapi yang didapat justru petaka. Orang-orang Taif menghina Nabi dengan melampari dengan batu. Yang lebih menyakitkan lagi disuruh orang-orang yang kurang akal melakukannya. Anak-anak kecil, orang-orang yang gila-gila alam. Disuruh untuk melempari sampai berdarah kaki Nabi SAW. Di saat yang sama, Allah utus Malaikat Jibril bernama Malaikat Jibal. Malaikat yang mengatur gunung-gunung. Menawarkan jasa ke Nabi SAW untuk melepaskan kalau bahasa kita dendam dan membalas segala kezaliman ya Muhammad kata Jibril hadza malakul jibal ini malaikat gunung ta'muruhu Ta silakan disuruh malaikat gunung mengatakan law ra'aita utbiqa alaihul akhsabain kalau kamu mau saya jadikan dua gunung akhsabain ini bertaut di atas mereka subhanallah andainya Nabi kita alaihi salatu wassalam menerima Quresh tinggal sejarah. Kalau bahasa kitanya tinggal khabarukan. Dulu pernah ada orang kira di sini. Tetapi Nabi alaihi salatu wassalam hatinya beliau diutus rahmatan lil alamin. Maka siapapun yang ingin menjadi rahmat bagi masyarakatnya, tidak ada jalan kecuali mengikuti Nabi SAW. Di segala bidang. Bukan hanya di akhlaknya. Karena akhlak terpancar dari akidah yang benar. Akidah yang benar akan melahirkan ibadah yang sahih. Ibadah yang sahih membuat muamalah kita bersih. Karena ketundukan di awal menunjukkan kepatuhan di akhir. Akidah harus diambil dari Nabi SAW. Karena itulah yang telah menyatukan hati-hati mereka sampai-sampai mendahulukan saudaranya dari diri sendiri. Ketika ada kekuasaan, mereka justru saling memberi laluan bagi yang lain, bukan justru saling merendahkan di antara yang lain. Kau muslimin senang jemaah yang rahmati Allah. Naik Nabi ke ketinggian di Syekh Bi Abi Talib. Hati yang begitu sedih. Tapi perintah yang harus ditaati. Nabi menoleh ke bawah, melihat Mekah. Sambil meneteskan air mata yang tak tertahan. Kesedihan yang tak terperikan. Sedih karena harus meninggalkan negeri. Sedih karena sanak famili tidak menerima dakwah Nabi. Sedih. Dalam perjalanan ini juga tidak aman. Orang Quresh mengumumkan 100 ekor onta. Harga kepala Nabi. Harga seorang Nabi hidup atau mati dan semua orang menginginkan itu. Ma'asyiral kiram dirahmati Allah. Apa kata Nabi alaihi salatu wassalam? Wallahi ya Makkah, innaki la ahabbu ardillah ilai. Wahai Makkah, engkau adalah negeri yang paling aku cintai. Laula anna qaumaki akhrajuni ma kharajtu minki. Andainya bukan karena mereka yang usir saya, saya tidak keluar dari sini. Oh muslimin senang jemaah yang dirahmati Allah. Nabi kemandatnya di Madinah telah dinanti oleh hati-hati yang bersih. Hati-hati yang dipenuhi iman. Hati-hati yang berbunga-bunga dengan kedatangan Nabi SAW. Dari situ pula dalam waktu yang relatif singkat. Nabi SAW kembali bisa mengembalikan Makkah kepada yang berhak. Bahawa Allah mengatakan kami akan wariskan bumi itu bagi orang yang bertakwa dan Nabi adalah Sayyidul Muttaqin. Tahun ke-8 Hijrah. Nabi alaihissalatu kembali merebut Mekah dalam peristiwa besar disebut Fathu Mekah. Dan sebelumnya mereka harus hijrah ke Madinah, Meninggalkan harta, meninggalkan bumi tanah, meninggalkan semuanya. Bahkan di antara mereka harus bawa pakaian yang melekat di badan. Meninggalkan segala harta bendanya demi menyelamatkan iman kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT banyak pelajaran dalam hijrah intinya adalah hijrah itu sendiri sebenarnya adalah nikmat dari Allah SWT kalau tetap di Mekah mungkin Madinah belum terbangun kalau tetap di Mekah negara Islam belum akan berdiri kalau tetap di Mekah jumlah orang-orang beriman Makin akan statis tidak akan berkembang kalau masih di Mekah. Penentangan demi penentangan harus dihadapi. Lalu Allah ketika Nabi sabar dan para sahabat teguh, Allah ganti dengan yang lebih baik. Man taraka syai'an lillah awadhu khairan min. Siapa yang meninggalkan sesuatu karena Allah, Allah ganti dengan yang lebih baik. Yang kedua, bahwasanya segala tujuan yang baik perlu perjuangan yang berat. Kalau Allah inginkan Nabi dengan Kun fayakun bisa selesai dalam waktu yang sekejap. Tapi ini juga bukti bahwa kita menjadi pelajaran bagi kita. Nabi saja harus berjuang apalagi kita. Maka perjuangan ini tak akan pernah berhenti. Selama ada hak dan batin selalu akan bertentangan. Dimanapun bumi kita pijak, dimanapun langit kita junjung. Yang ketiga, kaum muslimin sedang jemaahin dirahmati Allah. Bahwasanya kekuatan imanlah akhirnya akan menang dan ke keadilanlah yang akan tegak sedangkan kekufuran akan hancur dan kezaliman pun akan runtuh maka siapapun yang Allah beri maka tegakkanlah keadilan tegakkanlah ilmu dan pengetahuan yang keempat bahwasanya hijrah memerlukan niat yang sangat ikhlas karena siapa yang tidak ikhlas tak akan merasakan nikmatnya hijrah tak akan merasakan nikmat hijrah Baik hijrah dari satu tempat yang tidak kondusif ke tempat yang kondusif untuk menjalankan agama. Ataupun hijrah dari keadaan kita yang pendosa, maksian. Dan meninggalkan ajaran Nabi SAW. Hijrahlah segera. Karena sesungguhnya hijrah itu manis. Hijrah itu nikmat. Hijrah itu akan menjadikan kita siap dengan segala keadaan. Penderitaan terasa begitu bahagia. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan semangat ini seperti telah diberikan kepada Nabi dan para sahabatnya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayuhal amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barik ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidum majid. Sebelum saya berdoa, saya ingin menyampaikan suatu informasi tadi. Saya sengaja naik mimbar terlambat. Karena jam yang ada ini jam digital sering maju. Pengalaman saya dari beberapa masjid dimanapun sering jam digital itu maju. Dan ketahuilah bapak dan saudara yang saya muliakan, cepat naik mimbar sebelum waktunya resikonya bisa membatalkan Jumat kita. Sedangkan terlambat walaupun setengah jam dari waktu awal waktu tidak membatalkan Jumat kita. Oleh sebab itu kepada para pengurus, baik masjid ini maupun masjid yang lain untuk senantiasa menyetel dan setting ulang jam digital. Apalagi yang model ini, ini model lama. Yang kalau ada yang satelit punya, karena kita lihat tadi di jam satelit, jam ini juga maju, jam jamnya maju dan jam waktunya juga maju. Oleh sebab itu maka mohon maaf sekali kalau ada yang tidak nyaman tadi, karena ini harus perlu saya clearkan. Sebab saya sudah duduk kok tidak naik-naik. Ya kan? Sinyal sudah ada. Dan insya Allah jarang yang mengingatkan ini. Saya di Pekan Baru setiap pergi khutbah saya akan perhatikan waktu. Karena memang sudah dilihat bukti-bukti bahwa jam dengan menentukan dengan kalender ini masih banyak kekeliruan yang harus diluruskan tentu saja kepada pihak yang berwenang. Dan ini kemenak untuk senantiasa merevisi kembali hasil-hasil hitungan dan hisab itu. Karena berkaitan dengan ibadah terbesar kita yaitu solat kita. Jangan hanya nyaman dengan waktu solat sepanjang sepanjang masa. Arah kiblat juga berubah. Jadi itu kaum muslimin dan muslimat yang Allah. Mari kita berdoa kepada Allah kabulkan doa kita. Allah mas. Allah mutilil muslimin wal musliman wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'awat Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin اللهم امنا في اوطاننا واصلح ائمتنا وولاه امورنا اللهم اصلح ائمتنا وولاه امورنا اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا اللهم أصلح علماءنا اللهم أصلح مساجدنا اللهم أصلح مدارسنا اللهم أصلح جامعاتنا اللهم أصلح شبابنا اللهم أصلح فتياتنا اللهم أصلح نساءنا اللهم أصلح رجالاتنا لا يصلحهم إلا أنت اللهم إنا نسألك رضاك والجنة وما يقربنا إلى من قول أو عمل ونعوذ بك من سخطك والنار وما يقربنا إلى من قول أو عمل اللهم اجعل بلادنا اندونيسيا بلادا امنه مطمئنه مستقره رخاء سخاء يا رب العالمين اللهم اجعل اهل اللهم اجعل اهل اندونيسيا خير اهل على بقاء الارض يا رب العالمين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار عباد الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا الى صلاتكم